est en piste maintenant avec Singing in the Rain, le numéro 51. J'ai sûrement pensé à un truc. Mais tellement longtemps qu'il est là, il en a marre. C'est con parce qu'il est bien ce mec-là. Sympa, il a un peu tout petit cheveu sous le poulet. Il se touche pas. Moi, c'est comme moi, ma mère. Après, tu vois, moi, je sais pas, je vais à la télé, je place. Et ce qu'il y a, c'est une communauté. Moi, je sais pas, ouais, je sais pas. Super. Je sais pas.